Hello friends, haino hai jotono lamsogo ani vlog video o. Tabuk ang ready wngjak, chwng cultural team bai Delhi o performance ni bagwi thangna nai tongo. Traditional costume show bo wngnai, tei aro baksa lebra manwi ba abo hai traditional mwsamung rok wngnai. Ang ongkhornani bagwi ready wngjak, norok nai tongdi, ani vlog bai kwrwng tongdi. Ang norokno phunukgano chwng thangmani rok bahai khe performance khai bo jaga o, aborok jotono norokno phunuknai. Omorok bag, ang chaya mo bag. Yang gori rok iko bo phai sokpaikha. Chwng bo thangnai tong. Chwng tabuk New Delhi thang tongo. Jotono sogwi khe naidi. Hingke iko ayang baling rok khatijak bebak. Iko chini ata bo phaijak. Bo chini Tripura ni belai kheno tabuk twrwk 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 khe mung ebe kuchuk kanani bwkhak thangwi tongo, odek kai tongkha. Hingke bo fashion show, mwsamung bebakno mano. Thana swkang khopsa khopnwi. Bono chini buma, chwngno twinai, twi dulnai, naikolnai. O swkang bai usa sama hai, hukumu mwrwknai hinwi. Iko moi ni jok naithok sukha. Kha iko bag rok da baijak. Tei odek o ayang tei kaisa tongo ah gari o. Da bai aro. Hingke borok to aswk bai sukya ko. Hero bo phaikha. Hello, welcome to my YouTube channel. हम लोग आज जा रहे हैं दिल्ली fashion show के लिए और ट्रेडिशनल डांस भी है साथ में। तो ये भैया है त्रिपुरा का एक्टर और मॉडल। हम फ्लाइट से जाएंगे, अभी तो गाड़ी में बैठी हूँ, तो साथ रहिएगा। Tabuk khe chwng sok phaikha airport o, chwng oroni thanglainai. Saka o 4 number gate o thana bagwi aroni simi chwng thanglainai. Finally chwng hapnani bagwi yango hap phailaikha. Bai thanai swkango phuru bo Indigo, tabuk bo same. Oro kwkwi number, chini sir ni. अपने bags overhead bins में ही रखें। Flight ni chamung chalainai, coffee rok nanglainai, obo chanai dara khai. tongo flight. Wow, belai no naithothok sakani tongtwi naharkha hinkhe. Delhi ni airport o sokphaikha. Tabuk chwng Tripura Bhavan o da twlangjakno, boro ma tongno saimaya kho, chini sir song sokphaiya kho. Borok oro photo session choli tongo, bag no haya karwi. Bo chwng tak manwi nahanai. Nwng khe kwchang kha. Khunjurok nathong da wngkha. Khunjurok sida sabai mani flight bisingo ongkhorna phuru. Khunjurok se khorokma tong sio. Budi. Gidi gidi. Mairang swkagwi chadi mai. Mairang swkagwi mai chadi. O mairang da, yak amtwi da wng tongkha. Iko yak rok koto koto. Hai, amtwi khaijak kaisa, amtwi khaijak kaisa, amtwi khaijak kaisa. Sokphaikha chwng. Thangwi tongo. Bo abono demand khai bai le, bo abono demand khai le dada. Ang thangya, ang thangya. हम अभी दिल्ली पर हैं। तो आज हम अभी त्रिपुरा भवन पे हैं, कल हम प्रोग्राम पे जाएंगे। Moi. Le lengkha moi. So finally chwng phai sokpaikha Tripura Bhavan o, chwng oro no tongnai je chini program cholisak oro tongwi no chwng thangnai. Next video o haino hai malai sinai. Bye.